estamos aquí con un nuevo video del canal de youtubers, de mis amigas, pero esta no va por mi canal. Vivimos en el mismo condominio, en el mismo María. ¡Nos vale! Derian va a hacer su propio... juntos. Derian va a hacer su propio canal. Sí, va a hacer su propio canal. Y sus amigos. Con su iPhone 5. Va a hacer su propio canal con su iPhone 5. Vas a ver con tu Galaxy chafa. Bueno, chicos de YouTube, está loco. Espero que se suscriban a mi canal. Y yo soy Glitter Gymnastic. Apoyo a Ivana. Qué cara tan kawaii, Ivana. Igual que la tuya. Yo no estoy haciendo mi cara, yo estoy grabando. ¿Qué onda con esa cara? Yo solamente le dije. ¿Y tú? Yo apoyo a Ivana. No, sí. Saqué la lengua también. A ver, ¿cómo le hiciste? Así todo. Pero qué mal. A ver. No te vemos, a ver otra vez. Me salió mal. Por el flash de Peor. A ver, están hablando de Pikachu. Estamos hablando de otra cosa. Ya, tapa el flash. Última vez. Ay, está muy fuerte, ¿sí? Ay, sí. ¿Ya bien te sabes grabar? Estamos juntos porque vivimos en el mismo condominio. Este es un chafa. Igual que tú. ¿No sabes jugar fútbol? Oh, sí. Hola. Ah, ya ven a una chica que no se ve, pero se asoma. A ver, suéltate, yo te agarro. Tranquila, no te preocupes. Ya me llevaron a hacer el juego, que no haga mucho escándalo. Oh, Porfa, Ira, vaya a salir del niño. ya se van. ¿A dónde van?